motivasi secara bisnis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat datang kepada guru-guru semua. Terima kasih juga ketua atas kita telah hadir pada pagi dan pagi ini. Dan sebelum memulakan informasi kepada ini, memulakan dengan soal pertanyaan. Silakan. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Oke, terima kasih kehadiran ringkas saja. Bagi semua pendengar diri saya Hanif Moksin sebagai juru latihan anak dan pasar pustaka. Oke, sebelum itu akan bertanya, di mana yang dari daerah Temburong, guru-guru yang dari daerah Temburong ada berapa? Satu, dua, tiga, empat. And also akan bertanya, sekolah mana yang pernah mengikuti pertandingan Mari Bercinta previously? Saya notice satu, dua, tiga, empat, Oke. Oke, minta izin saya untuk membagi taklimat secara bilingual lah. Oke? Oke. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Pertandingan Mari Bercerita 2024 yang bertemakan Aku Anak Brunei. Betul? Oke, isi kandungannya adalah pengenalan, yang kedua tujuan, syarat pertandingan, pemilihan cerita, konsep pertandingan, larangan pertandingan, sudut penghakiman, dan last sekali soal dan jawab. Baiklah ringkasnya. Projek ini adalah projek anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka, yaitu projek tahun kami semenjak 1983 lagi. Dan ini yang kita lihat adalah tema-tema for the previous years before, yaitu pada 2018 Folklore ASEAN, cerita berunsur Islam 2019, cerita teladan pada 2020, Bahasaku 2021, Bijak Bercerita 2022, tahun lepas Warisan Brunei 2023, dan tahun ini insyaAllah Aku Anak Brunei. Oke, tujuannya adalah untuk menunjung kita kepada Yang Maha Mulia mengenai kepentingan membaca dan menggalakkan masyarakat cerita ilmu pengetahuan, khususnya dalam program pembangunan negara. Yang kedua, untuk memupuk semangat membaca sekaligus memasyarakatkan budaya membaca di kalangan kanak-kanak atau peserta. Dan yang ketiga, menjadikan cerita sebagai sumber inspirasi mereka, meng-create drone imajinasi, membuat inisiatif dan juga kreativiti semasa mereka menyampaikan sesebuah cerita. Dan yang jelas sekali, wahana latihan kepada kanak-kanak supaya berani bercakap di khalayak ramai atau berumum. Oke, ini yang penting. Syarat-syarat pertandingan ianya dibukakan kepada semua kanak-kanak yang berumur 8 sehingga 12 tahun pada 30 Mei 2024. Hingga 30 Mei adalah tarikh tutup menghantar borang. Ingat Bang? 30 Mei adalah tarikh tutup menghantar borang. Dan yang kedua, peserta mestilah diwajibkan terdiri daripada ahli perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka dan membuat peminjaman buku sebanyak 30 buah bermula daripada 1 Januari tahun ini sehingga sekarang. Tahun lepas 20 kan, jadi tahun ini dinaikkan 30. And then talking about this peminjaman buku, Anda sepatutnya 30 buah itu buku physical. You can use it 10 buah physical, 20 dari Libby. Mesti kita tahu Libby kan? Yes, so di Libby is kami punya e-book lah. Kita ada 15 pun boleh, 15 boleh, kira 10, 20 buku pun boleh, 10 dari Libby. Pasal kalau meminjam daripada fizikal,
all the students can only pinjam 10 buah buku dalam satu masa saja. And then from Libby, kita boleh maksimum meminjam sebanyak 20 buah dalam satu masa. So for now, kalau tak ada meminjam, since ini 16.5 jual sudah. Kalau akan meminjam, sampai ni. Kalau tak ada lah for this year. At least 10 buah physical dan the rest 20 dari Libby. And then yang ketiga, ianya dibuatkan kepada murid-murid sekolah rendah dan agama kerajaan dan bukan kerajaan swasta ataupun persendirian. Kalau siapa yang ada anak dan minta tu kalau akan mengajar sampai ni. And then yang last sekali, setiap sekolah boleh menghantar wakil 10 peserta bagi setiap kategori. Kategori A iaitu bahasa Inggeris, bahasa Melayu, dan kategori B bahasa Inggeris. Artinya 10 A dan 10 B. So bermaksud satu sekolah boleh mengantar seramai 20 peserta. For last year is 10 saja, 5 dari kategori A, 5 kategori B. But this year we encourage all the schools to send 10 dari kategori A dan 10 dari kategori B. Artinya 20 student sebagai A. Okay, next boleh? Okay. Pemilihan cerita. Okay. Peserta hendaklah menghasilkan karya dan jalan cerita sendiri seperti tahun-tahun yang lepas, yang tidak pernah diterbitkan di mana-mana terbitan maupun dalam ataupun luar negara. Artinya cerita yang baru, bukan cerita yang pernah diterbitkan. Macam for the previous year ada yang membuat cerita batu belah batu bertangkup tapi dimodernkannya. So itu jalan ceritanya pernah dibuat. Jadinya for this year kami risetkan istilah dibuat daripada scratch. Dan yang kedua, istilah cerita itu yang disampaikan mempunyai teladan dan juga pengajaran baik kepada penonton atau pendengar. Dan yang last sekali, insyaAllah bagi peserta yang masuk ke peringkat akhir, peserta hendaklah membuat cerita yang baru lagi. Artinya new story. For those yang pernah masuk final kan juga. Ya. So artinya 2 cerita baru. Cerita masa untuk saringan dan masa final. Okay, next, makluman mengenai pertandingan. Peserta hendaklah menjadikan bahan dan cerita sendiri yang saya mention before. Dan yang kedua, peringkat saringan akan diadakan secara melalui kiriman video. Artinya, habis kita tak merakam anak murid kita. Yang ketiga, skrip dan jalan cerita hendaklah dihantar sama ada melalui email, telegram kami ataupun hotline WhatsApp, dan dihantar terus melalui telegraf ke cawangan yang berdekatan dengan borang-borangnya sekaligus. Oke, yang keempat, hanya 8 peserta terbaik di peringkat saringan, yaitu 4 dari kategori A bahasa Melayu dan 4 dari kategori B bahasa Inggris akan layak bertanding di peringkat akhir final. Dan jika terdapat masalah yang tidak dapat dielakkan, seperti sakit kan, damam atau belayar kan mengacut, peserta ataupun guru pengawas hendaklah memaklumkan kepada kami cepat mungkin, so that kami dapat menentukan kira ia masuk final dan sama dia mau tarik diri atau untuk apa, so we can naikkan the student yang di bawahnya. Okay, pemilihan peserta pertandingan, as I said before, these two diadakan secara dalam talian, yaitu video. And then pada peringkat akhir 8 peserta terbaik, 4 dari kategori A bahasa Melayu dan 4 dari kategori B bahasa Inggris. Dan tarikh akhir menghantar kiriman video pada hari Sabtu 29 Jun 2024. Jadinya kita ada kira-kira dalam masa 1 bulan. Last menghantar borang pada 30 Mei, bis 30 Mei, dan video pada 29 Jun 2024. Oke, seterusnya konsep pertandingan. Konsep pertandingan seperti biasa bercerita dan juga berlakon. Peserta dalam menyampaikan cerita secara live ataupun yang dalam video itu secara tunang dengan gaya dan gerak diri yang penuh emosi penghayatan, ekspresi mukanya, intonasi suaranya dengan mengambil kira watak dan juga perwatakan di dalam cerita yang disampaikan. Yang kedua, bukannya cerita bergambar, wayang kulit, boneka, cerita nyanyian dan sebagainya. Oke, ini ada question juga before. Kalau musical, maksudnya bukan musical atau memanjangnya musical dari awal sampai habis musical. Kalau yang menyelipkan lagu di dalam lakonannya, itu boleh. Atau diselipkannya gambarkan di dalam lakonannya sebagai backdropnya, itu boleh.
Jangan saja memanjang lagu kalah jadi itu. Oke. Terusnya yang ketiga, peserta perlu menyediakan kostum sendiri, set pentas, background musik, dan multimedia yang bersesuaian dengan cerita. Since ini video, jadinya aku ikut creativity habis kita cikgu lah sama anak muda itu sendiri untuk meng-create apa saja, pakai green screen kah, itu okay, atau without main. Masalah itu creativity di kita. Since ini ramai students, ramai orang pun yang sudah banyak bertiktok bahapa itulah. So aku itu creativity kita cikgu sama ada kalau ya kan mengkat ke atau apa macam ada awal-awal scene-nya di arah tempat lain, lepas itu the next scene tempat lain, itu without define. Kayaknya it will affect the students punya masa persembahan final. And also kalau bis kita akan mengkat video, maksudnya kira macam ya ada salah sabut ke atau apakah to make it macam buat correction itu, nah itu okay juga. Karena as I said before, it will affect the persembahan semasa final lah. Pasal final dia juga akan berkat-kat itu. Oke. Yang keempat, penyediaan set pentas adalah berlebihan dan tidak lari daripada konsep asal bercerita ataupun tema yang telah diberikan. Dan yang kelima, tempoh masa bercerita yang diberikan adalah 5 sehingga 7 menit sahaja. Dan markah akan dipotong jika melebihi had masa yang telah diberikan. Ini depends on the hakim sendirilah. Kalau hakimnya mau markah dipotong, jadi markah akan dipotong. Kalau hakimnya mau pen down saja, artinya maksud pen down, markah for point untuk pengajaran ataupun itu tidak. Okay, next, larangan semasa pertandingan. Yang pertama, tidak menyentuh isu-isu sensitif agama, bangsa dan juga politik. Especially for now, there are macam free Palestine atau apa saja lah boycott apakah boycott apa. So for some people it's a bit sensitive lah. Atau politik dan bangsa, especially racism. Yang kedua, yang seterusnya adalah agama. Dan tambahan lagi satu, diraja, MIB lah. Kalau Melayu itu okay, karena MIB itu it's a bit sensitive for us. Dan kalaupun ada, we're sorry that those participants will be terminated. Okay, seterusnya tidak membaca buku teks ataupun membaca teks ataupun buku semasa sesi bercerita. Okay, this kan since ia dalam video, we don't really mind kalau cikgunya menyediakan skrip di sebelah kiri macam ini. Bayangkan saya ini kamera di depannya lah, dan cikgunya will be behind the scene itu. Kalau cikgunya akan memegang kertas untuk melihat the next point untuk cerita tu, dan the next jalan cerita tu, we don't really mind. Ganya janganlah sampai ke final itu kita buat macam apa kan? Karena di final belakangan pintu semua. Oke, seterusnya yang ketiga ini pun penting juga, bantuan pelakon ataupun pecerita lain di atas pentas ataupun di dalam video semasa sesi bercerita. Jadinya he is the only seorang saja, sekira solo saja. Tidak boleh ada kawan yang berpalang. Oke, tidak boleh ada pecerita lain ataupun kawan-kawannya. Boleh ada kawan-kawannya, tapi sebagai props sahaja. Maksud props kalau nya macam ceritanya kejutan, kalau kawannya jadi pokok, dia jadi pokok. Dia tidak ikut bercerita. Kalau bergoyang tu boleh lah, macam kan pokok dia mustahil dia bergoyang. And then especially kalau dalam di pentas lah, kan di pentas tu ya diluaskan. Jadinya this thing happen masa 2018 atau 2017. Ada this participant, kawannya tu ia ada 3 orang, seorang pencerita dan 2 orang ni kawannya ni sebagai props, yang seorang jadi pokok dan yang seorang jadi air. Tapi dia boleh bercerita lah, macam memberitahu lapasannya apa, kadang-kadang gitu di bawah. Oke, seterusnya persiapan sebelum pertandingan akhir. InsyaAllah bagi student yang masuk ke pertandingan akhir, peserta dipastikan hadir semasa acara rantai pertandingan dijalankan. Sama ada sehari ataupun 2 hari sebelum acara sebenar. Dan kedua, peserta adalah menyerahkan multimedia PowerPoint bis kita kepada pihak penganjur semasa rantai itu, so that kami dapat men-set up untuk menganukan formatnya. Pasal some format, some audios ada yang dapat dimainkan kalau ia ambil daripada Mac, dapat dimainkan dalam Windows, and then sometimes pasal we are using Windows computer kan. So itulah supaya pasal di sini last year ada this audio dapat dimainkan. So itu kira memakan masalah. Dan yang ketiga, peserta hendaklah menghasilkan karya dan jalan cerita sendiri seperti before, dan bukanlah cerita yang diambil dari buku. Dan yang keempat, sama juga as I mentioned before,
Peserta tidak dibenarkan membuat cerita yang sama untuk dipertandingkan di peringkat akhir. Dan cerita dan karya hendaklah diserahkan terlebih dahulu pada pihak penganjur untuk samakan sebelum karya harap saya. Oke, ini sedikit info untuk habis kita cigula. Kalau tah ada cerita yang habis kita create, kalau habis kita mengantar 2 student lah, dan satu kategori A, satu kategori B. Jadinya cerita atau you can make it as satu cerita saja. Satu cerita itu bahasa Melayu dan satu cerita itu bahasa Inggris. Artinya 2 students lah. Ya, satu cerita in both language lah. Kira bahasa Melayu ada, bahasa Inggris ada. Artinya 2 student lah, bukan ya dua-dua yang cerita tuh dah bisa. Oke, artinya 2 students yang berlainan bercerita dalam satu cerita tapi dalam bahasa yang berlainan. Oke. Oke, struktur penghakiman ya dibahagikan kepada 3. Sudah berubah ini macam kelas previous info. Yang pertama isi cerita yaitu storyline, yang kedua bahasa language, dan yang ketiga penyampaian dan ataupun interpretasi. Dan penilaian bagi peringkat seringan akan dinilai oleh hakim 90 markah. Dan dari pengguna Instagram itu media sosial 10 markah melalui likes pada IG kami. Jadi bis kita boleh pagi-pagi membuat SMD kalau kita, oh kamu jangan lupa nih like nih arah IG ya, ramai-ramai. Oke, seterusnya, masuk kepada isi cerita. Isi cerita mestilah mempunyai definisi, yaitu tema yang telah diberikan itu aku anak Brunei. Dan yang kedua mestilah mempunyai variasi dan juga kreativiti. Dan seterusnya mestilah mempunyai kesimpulan ataupun moral ataupun pengajaran di dalam cerita. Setiap cerita atau penakunan yang disampaikan hendaklah menyelipkan sekurang-kurangnya satu pengajaran dan tidak melebihi tiga pengajaran. Kalau 4 itu kira we still can accept lah. Oke, seterusnya bagi bahagian bahasa, ungkapan dan sebutan peserta hendaklah tepat dan juga jelas. Yang kedua, mestilah berkesesuaian dengan pendengar dan penonton, itu dengan mempunyai gaya bahasa yang menarik. Dan yang ketiga, susunan ayat ataupun tata bahasa hendaklah tepat dan juga dipahami. Dan yang last kali, yang penting juga mestilah bertahan ataupun lancar. Dan pencerita atau peserta dibolehkan menggunakan bahasa standar bagi kategori masing-masing. Kalau bahasa Melayu standar kita, kalau bahasa Inggris bahasa Inggris. Untuk mereka menyampaikan cerita, sementara dialog bolehlah digunakan bahasa kita nih, bahasa dialek kita nih lah yang serang dipahami. Bahasa Brunei itu maksudnya. Oke, seterusnya bagi penyampaian, gaya penyampaiannya mestilah mempunyai emosi ataupun bersahaja dengan presentation style-nya yang menarik. Dan yang kedua, bahasa badan ataupun ekspresi dan mimik muka yang menarik dan juga berjaya menambah penonton. Dan yang ketiga, kostum. Dan yang last kali dia punya intonasi suara, dengan suara macam kali marah macam mana marah, kalau sedih macam mana sedih. Oke, seterusnya, jika terdapat markah yang sama, jadi markah tertinggi dari isi cerita akan diberikan keutamaan. Terusnya, kalaupun sama cerita dan markah dari sudut bahasa akan dinilai. Dan last kali, kalau dua-dua sama, which is possible in this method, maka markah dari sudut interpretasi atau penyampaian akan jadi penentu pemenang. Oke, markah keseluruhan since this year ini semua. So before ini kami belum melihatkan berapa markah pemecahan markah. Dan for this year kami lihatkan since ya semua rata. So 30 bagi isi cerita, terus 30 bagi bahasa dan juga sama 30 bagi penyampaian. Jadi total markah 90 dan 10 daripada likes di IG perpustakaan kami. Oke, seterusnya, sebarang pertanyaan bolehlah menghubungi kami melalui WhatsApp atau Telegram ataupun melalui telepon yang telah dipaparkan di sana, or dari email kami, dan kita boleh mengecek ini update arah kami punya IG. Dan di sana kami berikan pautan untuk orang pendaftaran. Oke, seterusnya akan disampaikan tema pasal tema. Oke. Jadi tahun ini tema pertandingan adalah Aku Anak Brunei. Maksudnya adalah
kita kan memberikan tumpuan kepada lambang identiti kanak-kanak itu sebagai anak Brunei. Contohnya dari segi budaya, muzik, kelakuan, adat, dan lain-lain lah. Jadi sebenarnya aku anak Brunei ni yang macam menyentuh nilai-nilai kehidupan seharian, apa kebiasaannya, apa yang dibuatnya sehari-hari. Sekiranya yang macam dari 7 adat itu ada kebiasaan setiap puak tu kan. Jadi boleh ia menceritakan semula nilai-nilai kehidupannya, ataupun dari segi muzik kah, kalau ia akan bercerita mengenai muzik, atau ia akan macam tadi yang disampaikan, kalau ia akan bercerita pasal muzik, boleh ia menambah musikal kah atau apakah, tapi pastikan ia bercerita dalam mana tu. Yeah. And then kalau functional ability itu pasal tema, kalau ada soalan lagi boleh diajukan sekarang. Untuk Livi, ada soal, ada yang bertanya lah macam mana akan melihat peminjaman. Jadi yang ni kami tunjukkan video yang untuk men-screenshot, macam mana akan men-screenshot peminjaman itu. Jadi yang kami akan lihat adalah dari arah sini, kalau bisa kita nampak dari loan satu, atau yang kami akan lihat peminjamannya, sekiranya ia akan totally meminjam 30 buku dari Livi. Dari loan satu yang kami akan melihat ia 30 atau lebih lah. Kan macam yang disampaikan tadi, 20 buku pada satu masa. Jadi boleh saja ia meminjam 20 buku pada satu masa. Selepas itu habis dia 5 buku, boleh dia balikkan 5 buku, pinjam ia lagi another 5, jadi bertambahkannya 25. So sebenarnya 30 buku sebelum 30 Mei itu memang dapat dibuat lah. Atau kalau 30 apa tu namanya, 30 buku semua dari Livi. Tapi kalau mau macam melajukan lagi, boleh 10 buku dari physical, 20 buku dari Livi lah. Dan buku-buku yang dalam Livi ni memang ada sudah kami masukkan buku macam short story. Jadi boleh saja dilihat buku-bukunya. Dan maksud 30 buku juga, hingga kami meminta peserta tu habis 30 buku sebelum 30 Mei, asalkan ia meminjam saja. Selepas itu juga kan tanya kalau ada yang belum masuk dalam WhatsApp group untuk PMB guru-guru tahun ini. Pasal kami ada membuat WhatsApp group sama cikgu-cikgu, jadi kalau ada yang belum boleh kami masukkanlah. Jadi ada yang belum masuk? Ada. Okey. Jadi selepas ini kami akan masukkan list kita semua yang belum, dan segala update ataupun segala pertanyaan boleh diajukan di sana lah, ataupun boleh juga terus ke hotline. Pasal di sana, kalau hotline memang ada yang orang itulah yang handle. Dan juga ada soalan dari cikgu lain lah, ia tanya kalau ada sekolah, ada some sekolah di sini yang membuat peminjaman berkelompok kan. Jadi kami indah dapat mengira peminjaman berkelompok itu as peminjaman 30 buku. Ia mesti disebabkan ini pertandingan secara individu kan. Jadi peminjaman haruslah dibuat oleh individu itu sendiri. Jadi memang disarankan untuk anak-anak tu ya meminjam ke cawangan atau ke Livi. Selain okey, kan menyentuh juga mengenai video ya 5 ke 7 minit kan. Kami menyarankan juga untuk macam menggunakan fully
utilize 5 ke 7 minit itu, Indah perlu peserta tu memperkenalkan dirinya dan sekolahnya. Jadi 5 ke 7 minit ni boleh benar-benar dipakainya untuk bercerita dari awal sampai habis. Pasal nama dan sekolah tu boleh saja kita sertakan dalam skrip. Jadi hakim pun memang tahu juga ia dari mana. Kalau ada apa-apa ada langsung akan dikongsikan. Kalau ada apa-apa lagi soalan boleh diajukan. I have two questions. Okay, the first one is pasal DB. Ini my first time lang. Pasal DB. Macam mana tu buat account account? Okay, setiap orang yang akan mendaftar jadi ahli perpustakaan, otomatik kami akan menjadikan kita ahli dalam DB. Jadi akan dibagi login detail. Dari sana boleh terus login dalam DB dan terus membuat peminjamannya. Jadi untuk menjadi ahli, Indah semestinya peserta tu datang ke cawangan. Boleh saja through hotline and boleh adalah ia punya tempoh masa untuk jadi ahli itu berapa? And my second question is, since you mentioned video itu dimasukkan ke dalam social media, right? Is there a form to ask for permission from the parents? Okay. Dalam borang pendaftaran ada meminta kebenaran dari ibu bapa, dari guru sekolah. Jadi bila ia ada disertakan kebenaran, bermaksud ibu bapa perlu maklumlah yang videonya akan dipaparkan di media sosial. Itu saja. Kalau belum lagi ada soalan, nanti kami boleh menunjukkan Lasio punya video salingan untuk cikgu punya itulah reference macam mana akan.
Oke. Oke, jadinya kita ada melihat kira contoh daripada video-video from the previous year. Kan ada tadi yang pasal penyaraman itu kan dia pakai multimedia, so ada penyaraman itu keluar satu. So itu ikut creativity cikgu lah dalam project panjang. Oke. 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 Ada apa-apa soalan cikgu? Jadi ada apa-apa soalan? Assalamualaikum. Akan bertanya, tadi habis kita cakap tadi satu cerita, boleh dua, satu English, satu bahasa Melayu. Kalau sekiranya ceritanya satu, tapi penceritanya tu banyak, kanak-kanak kan banyak kan mau ikut, tapi cikgunya ni dah terkabirkan membuat cerita banyak kan, satu cerita saja, tapi kanak-kanaknya macam 5 orang kah, bahasa Melayu, cerita yang sama. Oke. Kalau macam itu kan, tapi ceritanya tu, berarti cikgu bilang kan? Kan cerita tu cerita yang baru kan, tu maksudnya, tapi diceritakan oleh macam contoh cerita hang tua, tapi diceritakan oleh student-student kira 4 student yang lain. I think should be okay. Pasalnya ia cerita tu as long as kita membuat daripada scratch lah. Pasal the way students menceritakan is different. So ada yang macam dia satu sama tu lah. Tapi should be, I think should be okay lah. Tapi janganlah semua kan cerita sama macam. Kalau 10 student 10 tuang. Translate English sedikit aja, campur-campur lah. Okay. Mana mic? Okey. Ini soalan daripada cikgu di Perpustakaan Pandan kemarin ada menanyakan soalannya, kalau macam 10 student jadi 10 5 lah, 5 student itu di dalam satu video katanya. Sekali ia that we mentioned before, ianya adalah untuk satu orang saja. So artinya satu student satu video. Dan jangan pernah kita buat macam masa ni creativity fun, kira sanam satu student sama badan kita copy paste mukanya atau apa, enggak lah. Walaupun kreatifnya orang. And also pakai suara kalau boleh pakai mikrofon yang damit atulah. Pasal ada tadi kita mendengar yang pakai yang jadi bunga tu, ia macam benang sedikit lah. I think should be satu lah suara lah. Pasal suara tu kira mereka jalan itu masuk arah mereka interpretasi. Sayang itu kalau suaranya macam dummy. Ada apa-apa soalan lagi? Atau makan? Makan sambil soal-soal yang babu dan bisa dan bercakap masa makan. Ada apa-apa soalan cikgu? Yes. Ada soalan pasal Libya tu pulang tadi. Saya kita mention ada hotline-nya kan? Ada hotline-nya kan di Karis Tahu sana. Also apa dimintanya tu untuk register untuk anak tu? Macam minta surat beranak ke apakah? Kalau yang belum ada IC, minta surat beranak. Kira kami itu register dia as like ahli perpustakaan, dan automatic dia sudah menjadi ahli LIPI. Yang mana satu tu? Yang WhatsApp atau hotline-nya? Itu saja.
Kalau ia sudah jadi ahli, artinya ia boleh sudah meminjam masa ni lah. DB. Okey. Jadi WhatsApp ke hotline bagi tahu yang belum ada akses. Belum ada akses ke DB, jadi orang akan bagi. Sertakan saja apa yang orang minta dari hotline, orang minta kita bagi. Akses ke DB menggunakan website boleh, mobile app boleh. Jadi dia akan bagi username dan password. Okey, kalau ni alright. Jadi kalau dari website dia melalui library.overdraft.com. Itu bagi yang ada terdapat barangkali mobile atau apa, melalui website ini dia boleh meminjam. Jadi dia login lah dulu dan baru dia dapat meminjam buku semua. Kalau ada lagi soalan? Okay, soalannya macam mana kan make sure student ini ahli perpustakaan sudah. Sama juga bis kita boleh text ke hotline untuk minta cekkan bagi yang punya surat peranan. And then orang boleh cekkan kalau sudah menjadi ahli, kalau belum dan boleh terus proses seterusnya lah. Untuk pendaftaran boleh dua-dua. Boleh jadi ahli datang ke cawangan sendiri atau through hotline. Through hotline itu sebenarnya untuk memudahkan bis kita ataupun ibu bapa supaya tidak payah lagi kemarikan. Jadi sebab itu kami bukakan pendaftaran melalui hotline. Tapi memang dianjurkan kalau pendaftaran akan dibuat terus melalui cawangan. Okey, kalau ada lagi ada soalan ataupun kalian bertanya selepas semasa makan pun boleh. Oleh itu kami mempersilakan kita semua untuk menikmati jamuan. Terima kasih. Tunggu. Sebelum aku tuh lapar, pukul 10 kan ya Pak. Oke, sebelum itu kita sudahi dengan surah Al-Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Insan kafir ila alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ya, sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjunjung dan mempersilakan.